Кунта вара чӑвашла калаҫма, халӑхӑмӑр йӑли-йӗркине хисеплеме вӗрентеҫҫӗ. Ача пахчинчи асамлӑх утравӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Ҫак маттур ачасен пултарулӑх кутамккинче темӗн те пур. Чӑваш халӑхӗн юрри-кӗвви, ташши, йӑла-йӗрки. Ҫак пуянлӑха чунра упраса хӑварма вӗсене Галина Плешкова вӗрентет. Чӑвашлӑха парӑннӑ хӗрарӑм 30 ҫул ытла ӗнтӗ шӑпӑрлансемпе ӗҫлет. Тӑван чӗлхе пуян та илемлӗ, янӑравлӑ та ҫепӗҫ пулнине ачасене пӗчӗкренпех ӗнентерме тӑрӑшать. Хамӑр тӑван ҫӗршыва, тӑван чӗлхене, атте-аннесем халалласа, ваттисем халалласа хӑварнӑ йӑла-йӗркесене вӗрентсе пырас йӑла вӑл ман мӗн пӗчӗкренех ҫуралнӑ. Ачасем те пирӗн пекех ваттисене сума суччӑр, тӑван чӗлхене юратчӑр тесе тӑрӑшатпӑр. Ман пата ҫӳрекеннисен хушшинче грузинка пур, азербайджан хули, азербайджанка та пур. Вӗсем те пирӗн чӗлхене юратсах вӗренеҫҫӗ, питӗ хӑвӑрт вӗренеҫҫӗ тата. Астуса юлаҫҫӗ хӑвӑрт. Халӑх юрри, халӑх пуянлӑхӗ тетпӗр. Ҫак тупрана чӑваш ҫынни пӗрчӗн-пӗрчӗн пуҫтарса, пӗр чӗптӗмне те ҫухатмасӑр упраса пурӑннӑ. Паянхи кун та чӑваш халӑх юрри илемлӗн те мӑнаҫлӑн янӑрать. Илемлӗ чӑваш чӗлхине калаҫма пӗлсен кӑна. Ҫапла, ачасем, калаҫма пӗлсен кӑна илемлӗ чӑваш чӗлхи чӑвашла сӑвӑ пире Женя каласа парасшӑн шӑпчӑк ҫинчен хыттӑн. Шӑпчӑк ларать юрласа хурӑн тӑратти ҫинче кайӑк сассипе хитрен сантӑра чӗрне. Ҫепӗҫ те илемлӗ чӗлхене пирӗн манса каймалла мар, ӑна савмалла, унпа мухтанмалла. Галина Плешкова пек чӑвашлӑха аталантарса пыракансем пулсан пирӗн чӗлхе пӗтместех. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров.